Ministru Agrikultura no Peskas la preokupa ho krítika husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no prefere kontinua hala'o servisu. Iha ámbitu Konferénsia Ekonomia no Negósiu entre Timor-Leste ho Austrália 2025, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hasai deklarasaun krítika ida hasoru Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz. Iha deklarasaun xefe governu nian, Xanana Gusmão konsidera Ministru Agrikultura doing nothing absolutely, ne'ebé signifika absolutamente la halo buat ida. No deklarasaun ne'e sai virál iha rede sosiál. Bainhira GMN konfirma ho Ministru Agrikultura, governante ne'e la preokupa ho krítika ne'e, tanba konsidera hanesan avaliasaun ida. Daudaun rezultadu ne'e signifika katak deklarasaun Primeiru-Ministru doing nothing ne'e dezafiu ba ita-boot ka ou enkoraja ita-boot? Enkoraja ha'u. Ne'e enkoraja, ne'e xefe, ita-nia aman, ita-nia xefe, ita-nia maun, ita-boot hatene, maun boot ne'e la iha mídia rai ida-ne'e maka bele hanesan maun boot. Ne'e komanda luta, to'o ita hetan ukun-an, komanda fali ita atu bele hetan moris di'ak, dezenvolvimentu. Ne'ebé, ida-ne'e korajen, ida-ne'e só nia mak bele hatene, nia halo ka la halo ne'e nia mak hatene. Ha'u labele dehan hanesan ne'e, ha'u hanesan membru, soldadu prontu, halo saida mak ha'u bele halo. Ha'u la bá oin ne'e. Mas hanesan avaliasaun ida. Kala nune'e, sin, maka ne'e, ne'ebé povu mak bele haree, Primeiru-Ministru maka ha'u-nia xefe, ne'ebé. Ministru Agrikultura mós durante ne'e hetan krítika oioin hasoru sosiedade, tanba to'o agora Timor-Leste nafatin importa ai-han husi rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.